инструментальный номер раздавали. Бүгінде анда ол анда ике танылган халык жыры. Бизде табы ансамбл бирге эшлегенде нече көрдүгүз бүгүн фильмден да биз байтак шу идеялар бирге туа. Ләкин дә барыбер байтек инде шулай айтсак инде бу жырның аранжировкасында ике әти бар. Берсе Муса Малик, икенчесе Илнар Фатихов біздің бас гитарист. Алардың қол есебінде айтып thank you.
Атита Вашашларына мен өзім жарлар да язамын. Инструментарий музыканы да рахатлайным ойнаймын. Шоға көре, қазір мен сізге бір өзім язған жарны жарлап кетесім келе. Бұл жарны мен Қазанда танылған шағы Рауиль Рахмани сөзлеріне ижат еттім. Жарның есімі бос кеткенде деп атала. Рахим деп тыңдағыз. Oh,